Kaselehlie peneinei en Atepelmel, ih peneinei en Celestine. Ih mehn Pohnpei teiko me pahn pil kilang kasdo wet. Edei Landon Cook oh iet Richie Afualo. Se wiahda kisin kasdo wet mehlel ong peneinei en Atepelmel. Iei Roslyn, ih Lira, Lokin Kanle, ih Troy. Nohno Carmen Ape. Aramas koaros me kin mihti pwonpwonora. Aramas koaros me kin ese Mario Atepelmel. Se wiahda kasdo wet pwe se rongada me emen rietail souleng, iei Mario Atepelmel, mehla. Oh ni ansou me se rongada me mehla, wia mehkot en kapwuriamwei oh kansensuwed. Eri rahn teio se wia misineri kan, se kin kohwei rehmwail, se kin padahkihong kumwail. Met se solahr wia misineri, se pwurodohr at wasa, ahpw se poakpoakehte kumwail. Se inenen loaloaikin kumwail oh nsenohkin kumwail. Oh nan ansou wet ni at rongada me kahpwal lelohng kumwail, se men kadarohng kumwail at limpoak oh at tuhtut, pwe se poakpoake kumwail. Eri oh pil mwohn se pahn doula, se men peki mahk pwehki at lokaiahn Pohnpei, dah se manokelahr, dah oh pil se samwai, dah wereilahr sang Pohnpei pwa. Eri, oh ni ansou me I rong me Mario mehla, I nsensuwed. Ahpw pwehki I rong mahwen Sises Krais oh plan en komour, I ese me ehu rahn kitail pahn pwurehng tuhwong ih. Eri nan peneinei en Atepelmel oh pil peneinei en Celestine, rahn teio se tuhwong kumwail oh se padahkihong kumwail patohwan rong mahwen Sises Krais. I men kadehdehiong kumwail me kahrepen kitail alehdi songosong de kahpwal kan de kapwunod kan nan mour wet, pwehki Kauno Koht kupwurki kitail en kak kehlailda wiahla aramas me Kauno kupwurki kitail en wiahla. Kahrepen songosong me kin lelohng kitail pwe kitail en kak powehdi, pwe mwurin kitail pahn powehdi atail kapwunod kan de kasongosong kan, kitail pahn ahneki peren. Oh I ese me Mario uhdahn e wiahla aramas mwahu men, pahpa mwahu men, uhdahn emen mwahu pohn sampah. Ah wiewia kan ni ansou me I tuhwong ih, uhdahn e mwahu. Ansou kan koaros me I kin tuhwong Mario nan imwamwail de wasa wehin, oh nan Kolonia ape, dahme I tamataman ni ansou me Mario kin mwo, e smile, uhdahn lahpo ansou koaros me I tuhwong, e nsenamwahu. I likamw lahpo e sehse konsuhp de nsensuwed. Ih memories me I tamataman sang riatail Mario. Eri ansou wet, kaidehn ansou ong kitail en nsensuwed de pahtou ape. Ih ansou me kitail en kak ahneki pwoson oh koapworopwor, pwehki kitail eseier patohwan pilahn en komour. Kitail eseier me Sises Krais e wia tohnpen dihp ong emenemen kitail. Kitail esehla me ehu rahn kitail koaros pahn pwurehng tuhpene, pwehki mour wet kaidehn imwilahn mour. Ih mwo I men wia kisin kadehde me I ese me Sises Krais iei iehs. I ese me mendahte e mehla, mwurin rahn siluh e pwurehng iasada. Oh pwehki ah iasadao, kitail koaros pahn pil iasada, kitail pahn pwurehng kilang Mario. Ansou wet, mie atail pilipil. Ansou en kahpwal, ansou me aramas kin mehla de mehkot nsensuwed kin lel kitail. Likamwete mie ahl rie pwoat me kitail kak pilada me kohkohpeseng mwohtail. Ehu, iei kitail kak mwehl. Mwehl pahn aramas, mwil pahn Kauno, pwehki e kihsang kitail emen me se poakpoake. Ahpw ahl teio, iei kitail kak ahneki pwoson. Kitail kak ahneki kaping, pwehki Kauno Koht mweidehng kitail en ese morio, erein ah mour. Kitail kak ahneki kaping me kitail wehwehki mwahu rongamwahu en Sises Krais. Me mendahte kitail pahn ahneki nsensuwed met, pwe Kauno kin mweidehng kitail en ahneki nsensuwed ekei pak. E sohte kin mwadangete kihsang, pwehki mwein mie mehkot kitail kak esehla sang atail nsensuwed akan. Ahpw, ihmwo, ansou me I rongada me Mario mehla, e wia mehkot me kapwuriamweiong ie. Oh likamwete e katamandohng ie me I anahne tiahk mwahu ahi wiewia kan. Me I anahne pilada me pwung, I anahne kin peikiong kosonned akan, I anahne kin iang sarawi, kin wadek nei pwuhk sarawi, nei Pwuken Mormon. Pwe I men pwurehng kilang Mario. I men tuhwong Koht mwurin ahi pahn mehla. Eri e katamandohng ie me I anahne tiahk mwahu ahi mour. Oh I men pil luhkehiong kumwail. Kumwail en wiahkihla ansou wet, e kahpwal wet, mehkot me pahn wia kamwahu pwamwail, de kakehlail pwamwail. Emenemen kumwail en tiahk mwahu amwail wiewia kan, amwail mour. Kilang me mie mehkot me sapahrek de mie mehkot me sapwung, kitail en nantihong koluhla. Kitail en nantihong kaunopada mouratail akan. Pwe ehu rahn emenemen kitail pahn mehla. Oh ngehi men kaunopada mwahu, pwe ansou me I pahn kilang ahi sounkomour, I sohte pahn ahneki pato, I pahn ahneki peren, pwe I ese me I wiadahr uwen ahi kak. I poakpoake kumwail douluhl, se pil miss kumwail, oh se men kihong kumwail at limpoak oh at tutuht. Kumwail en nantihong amwail pwoson, kumwail dehr luwetala. Pwe Mario sohte men kitail en luwetala. E men emenemen kumwail en kehlailkihda ah mehla. Kumwail kilang ah mour mwahu, kumwail nantihong ale sang. Kumwail douluhlahte wiewia me mwahu, pwe kitail en kak tuhwong Mario mwurin mour wet. I men kadehdehiong kumwail me ma kumwail pahn kolokolte rongamwahu en Sises Krais oh doulahng wia me pwung, kumwail pahn ahneki peren oh popohl nan amwail peneinei. I men kadehdehiong kumwail me rongamwahu en Sises Krais e pahn sewese kitail erein nan atail mour pohn sampah. Oh pein Mario e kupwurki kitail koaros, duwehte dahme Landon nda, en wia uwen atail kak, nantihong pilada me pwung nan atail mour pohn sampah. I inenen poakpoake kumwail, ngehi Landon, oh ih kisin kasdo wet me se men wia, wiahda ong kumwail. Ihmwo, ih me se men kawehwehiong kumwail. Ih me se wiahkihda kasdo wet pwe se men kadarohng kumwail at limpoak oh ndaiong kumwail me se poakpoake kumwail. Se pahn pil kapakapkin kumwail. Oh kumwail en nantihong pwe mie koapworopwor, mie peren. Eri kumwail en nantihong oh kitail pahn pwurehng tuhpene ehu rahn. Ong kumwail dehr manokehla kiht pwehki uhdahn kiht amwail peneinei. Uhdahn se inenen poakpoake kumwail. Na kaselel. Kaselel.